Izo ndirimbo z'akanyamuneza n'amashimwe zasamiranira Kanga i Bujumbura kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 27 Gitugutu umwaka w'ibihumbi 2024, aho umuririmvyikazi Nadine Ndayishimiye yararamutse ashira ku mugaragaro urukurikirane rw'indirimbo Mpimbazamana bataziriye urumuhigwe. Akaba yaratwiganiye intumbero nyamukuru y'ico giteramo hamwe n'icatumye iyo album ayitazira urumuhigwe. Intumbero y'ino birori twateguye mu kugaragaza gushira ku mugaragaro indirimbo nashoboye gukora alubumu ya mbere y'indirimbo 12 mu butumwa, mu ntumbero no kuvuga ubutumwa mu kuririmba. Urumuhigwe no kuvuga yuko umuntu iyo ari umuhigwe no kuvuga natoye mu ijambo bivuga ngo umuhigwe, amahigwe, kugira amahigwe. Kuvuga rero nagize amahigwe kuba cyambere naramenye Imana, nkaba narayitahuye, nayo ikaba yarampaye impano yayo yo kuririmba mu buryo mu kuvuga ubutumwa. Urako ubutumwa ndabuvuga mu mpande zose, narahiriwe, Yesu yarampaye imirimo myinshi, ndi umuhigwe. Nco gituma iyo ndirimbo nayise umuhigwe, no kuvuga umuntu wese ari umuhigwe aba afise agaciro. Aba ari agaciro, no kuvuga ubufise ikintu gifise agaciro imbere yawe. Yego. Muri ico giteramo Nadine batazira mama chance akaba yashoboye kuririmbira hamwe n'abagendana ubumuga bwo gutambuka, ubwo kutabona n'abapfakazi asanzwe afasha, aho bamwe muri bo bamutaziriye Dorcas kubw'ibikorwa asanzwe abakorera. Yabwiye abari bitabiriye ico giteramo ingene yatanguye igikorwa co kuririmba akiri umwana muto wo muri Sunday School. Yewe ndi umupantekote wo kunahangwa, Eglise Pantekote kunahangwa. Natangiye muri Sunday School. Sunday School murayumva mu miga y'abana ajyayo ya saa moya, hama ndaririmba muri Sunday School turakura. Tumaze gukura rero baca baradukura muri Sunday School, batwa twamaze kuba abisunumuye tuja mu gwaruka. Turabandanya tumaze kubaka, umva umaze kubaka ntubu muri umuntu w'igwaruka, ubu baye umumama, cyo tuzijya rero mu yandi makorare. Turabandanya iki gikorwa rero nkuko yayatanga igikorwa cyabaye umwanya muto. Nanje ntacyo narinzi, sinazi ko noshoboye, cyabereye hanyene mubona muri iyi nzu turimo. Cyabaye umwanya muto, numvise ijwi rimbwira ngo ngenda kugira umuririmbyi. Ndiyumvira ubwo buririmbyi bwari bwo, sanzwe ndi umuririmbyi muri korare kwishengero. Ngoya umuririmbyi gatwe kiwawe. Mwijambo yashikirije yagarutse ku migamba afise muri kazoza n'imbono afise mu myaka iri imbere. Imigambi ya kazoza no kubandanya dushigikira ijya mirimo mwabonye ikaguka abapfakazi, kuko urabona yuko ariko wakitoroshe bijya bimuga. Bo 2040 ziba nateye imbere cyane. Ndetse no mu mahanga nziba naragiyeyo. Yesu nahabwa icubahiro. No mu ndege nziba naragiyeyo kubuvuga. Ndabyizeye kuko ubutumwa ni buherera ngaha nyene. Oya, urabona nimubona mwege ko ari gitangaza alubumu ya mbere y'umwanya muto. Mwanumva muri 2040 umva atari gitangaza. Hoho muzombariza ndi muri Amerika, niyo muzonsanga. Umva nzuba nateye imbere gose, buzaba bwagutse atari ibi. Uyu muririmvyikazi w'indirimbo Mpimbazamana akaba ashinga intahe yuko ico gikorwa co kuririmba kimaze gushikana bamwe mu nzira y'agakiza. Yegome cyane, abantu baramaze gukizwa kuko nkitangura izo ndirimbo hamwe n'ubwo butumwa nyene buciye mu ndirimbo, abantu barakijije. Nk'akaroro nko nga mu kigo hariho abahungu 3 batari 4 babatijwe untumbero nyene yo kuririmba yo kuvuga ubutumwa nyene, barabatijwe barakira agakiza nubwo no munsi batari ngaha. Muri benshi bashimye kumushigikira Fikade Ndayimirije, umukuru w'ikigo Igira Neza House asanzwe ari nawe mushinga ntahe wa Nadine Ndayishimiye, yemeye gushigikira umufasoni wiwe mu gushiraho studio yo gusohoreramwe indirimbo kugira ngo azoroherwe mu gusohora izindi ndirimbo muri kazoza. Arico nagomba gushikiriza imbere yanyu yuko ngaha n'iki kigo hazoba hariho ikibanza cy'abasohora mu indirimbo cyangwa abandi bose bakeneye kuzisohora
ngaha n'iki kigo ni mu ntumbero y'uko kumworohereza mu bibazo bariko arakora kuko arazi uburyo vyamutwaye ariko arata kudusohoreza ahandi ariko aja mu masitudiyo ahandi bazi ko bitwara amafaranga menshi rero ko imana yo guhezagira nico gituma rero ico kibanza twaza kukironderera ahandi twoheza tukarondererwa mu vy'imana yaduhezagije ko bamenyesha ko ico giteramo casozerewe mu mashimwe hamwe n'amasengesho vyo mu kanyamuneza ntangere.